Nihin Bawipa ni kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan ni ah Biakinn thianghlim a phanmi vialte nan cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Ni sunglawi a si. Kan biakinn a ngan kan ti nan kan khat. Kan i lawm hringhran. Online in a rak kan telpitu zong nan cungah kan i lawm. Pathian in thluachuah ko hna seh. Keimah te ka ruahnak keimah te ka ruah tawnmi ka chim hman lai i Baibal ca ka van ti hlan ah Jesuh hi tho ṭhan hlah sehlaw khuazei ah khin dah Laimi hi kan um hnga ti ka ruat tawn. Khrihfa zong kan si lo men lai, ca zong kan thiam lo men lai, America zong kan phan lai ti ka zum lo. Khrihfa si hlah usih law. Hi ICBC biakinn zong kan sa hnga lo te ka ruah. Zei khuazei khi dah kan va panh hnga Jesuh Khrih tho ṭhan hlah seh ti keimah te ka ruat tawn. Cucaah Bawi Jesuh Khrih a thawh ṭhan hi kan caah sunglawi tuk i ni thaizing ungun kar ti bantukin Christmas rawl kan ei ṭinak zong ṭha deuh ei ding kan si nain ti hna khi ruah ṭha ngai si. Sinain rawl ei ah khan a biapitnak cu um lo i Pathian kan thangṭhatnak ah hin a biapitnak cu um deuh. Nihin ah chim ka duhmi hi Bawipa thawh ni chim ding hi sermon khawh ding a tam tuk. Khuazei hi dah ka chim lai ti hi ka buai nawn. Nili ning a chung ka ruah lengmang i nihin ka chim dingmi hi cacawn ning a ni lawng in mah hi si ko seh tiah kaa thimmi si. Jesuh cu teitu a si. Jesus is the victor. Malaysia lei zong nan kan telpi cah kan i lawm, nan phan i ramdang hmundang zong nan kan telpi cah kan i lawm. Hi thawngṭha bia hi kan dihlak i hrawm sela ti ka duhmi cu a si. Jesuh cu teitu a si. Bawi Jesuh Khrih chuah hlan BC 420 hrawng ah hin Greek mifim pakhat Socrates timi a um. A fim an timi si. Greek philosophy a tungmertu bik, a hrihhram a tuahtu bik cu amah a si, Socrates. Sihmanhsehlaw Athens a ummi Athens mi hna nih an duh lo i an hrem i an thah. Zeicahdah an thah ti ahcun poison an dinter an thah an hrem i a ruang Athens mi hna nih Pathian i khuazing i tam tuk nan ngeihmi hi a hmaan lo. Pathian ti pakhat lawng ti ding a si timi a ti caah kan zumhnak na hrawh an ti an thah ko. An hrem i a thi ko. Cu bantukin Bawi Jesuh Khrih zong an hrem i an thah ve ko. Bawi Jesuh Khrih tho ṭhan hlah sehlaw Socrates bantukin Bawi Jesuh Khrih ahohmanh nih kan bia lo men lai. Hohmanh nih Socrates an bia lo nihin ah hin a fim an timi sinah. Cucaah Bawi Jesuh Khrih a thawh hi biapi tuk. Tho hlah sehlaw ti kha thinphang ngai um ding kan si. A thawhnak kong Luk i nganmi ka rel hmanh lai rak ngai law. Luk a ngan 24 a hme pakhat in pakua. Zarhpini zingka te ah nu hna cu zihmui an timhmi kha i put in thlan ah khan an va kal. Thlankhar hung thlankhar lung a rak i ṭhawn kha an hmuh i cucaah an vong lut colh. Sihmanhsehlaw Jesuh ruak kha an hmu lo. Cuka ah cun a zeiti ruah awk hngal loin an dir ko i cu lioah cun chikkhat te ah khin. Puanrang aa aihmi mi pahnih an pawngah cun an rung dir. Nu hna cu ṭihnak in an khat i mi nih an chawnh hna tikah khan vawlei lei hoih in an kun. Mi nih cun an thawh hna i, Zeicahdah a nungmi cu a thimi lakah nan kawl? Hika a um ti lo, a tho cang. Mi fapa cu misual hna kut ah chanh a si lai i vailam ah an khenh chih lai i nithum ni ah a nunnak ah nunnak ah a tho ṭhan lai tiah Galilee i a um lioah a rak in chimhmi hna kha philh ngat hlah u, an ti. Cu tikah nu hna cu cu bia kha an lung ah a hung pem i thlan cun an kir i hi thil kong vialte cu zultu 11 le a dang vialte kha an chimh hna. Cu nu cu hna cu Mary Magdalene, Joanna le Jeim nu Mary kha an si. Anmah le an sin i a kal vemi midang hna nih hi, hi, bang, hi kong cu lamkaltu kha an chimh hna. Sihmanhsehlaw lamkaltu pawl hna nih khan nu i an chimmi cu pakpalawng ah an ruah i an zum hna lo. Sihmanhsehlaw Peter cu a tho i thlan ah khan a va kal leh i a von bih i ruak zualnak puan kha a hmuh hna. A dang zeihmanh a hmu lo. Cun inn ah a kir i cu thil cu cu thil kong cu khuaruahhar in ar ko in a ruat lengmang. Mah cucu Luke nih Bawi Jesuh Khrih thawhṭhannak kong a ṭialmi a si. A hmasa bik ah a point hmasa bik i ka chim duhmi cu Bawi Jesuh Khrih a thawh an ti tikah hin a tho lo tiin aa thawk hmasa, a um lo tiin aa thawk hmasa. Thlan a lawng an ti. A ruak a um lo an ti. Nu nih a zultu kha an va chimh hna i nu bia cu pakpalawng an ti piak hna. Thlan khar nganpi an kharmi kha aa hong. Tacik zong an khenh ti a um. Tacik khenh cu zeitin an khenh tawn? Tacik khenh cu thlan kharpi lung nganpi mah kha lungpi kha pakhat i ṭhawn khawh phun si lo. An khar i hri in hitin an, an hri an zam. A pang ah khan an khenh. Fein sil an ti ma cucun zeidah si tacik bantukin a nemmi khuaiseng bantukin an erh chih. A hri kha hilei in erh, hilei in erh, mah kha an sil timi cu si. Mah zong cu a poih dih. A poih. Thlankhar an erh chihnak puan hri a poih. Lungpi aa ṭhawn. A chungah ruak um lo. Vancungmi hna nih hi khan um ti lo an ti hoi hna. A tho cang an hmu fawn lo. Peter a va kal, a thlan chung a zoh a um lo. A khuaruahhar inn ah a tlung. Ar ko in a um. Kha vialte kha Jesuh a tho ti an ti an ton hlan kha vialte kha cang. Awlok chong in an um lio ah. Sihmanhsehlaw mah khakha negative a um lo a si lo timi vialte nih khan zeidah a sawh lengmang ti ahcun thlan a lawng a thawh cang cu ta. A ruak um lo a thawh fam cu ta. Nu nih kan hmuh e an ti an hmuh fam cu ta. A cawngtu ralkap hna mithi bangin an um dih an zoh ngam lo cu ta. Lung aa awng, awngtu, lung a ṭhialtu an um cu ta. Aho kan thei lo. A ṭhialtu an um. Vancungmi nih hika um ti lo an ti, a thawh cang cu ta fam in. Mithi lakah minung zian an kawl an ti cu ta, a nun fam cu ta a um ti lo cu. Cucaah cun a negative a um ti lo a ruak um lo ve cu kha timi vialte kha a nung dah kaw timi sawhtu lawng te an si dih. Mah kha kha pakhatnak ah chim a hau tiah ka ruah. Jesuh a nung timi hi Khrihfa ka si a timi lak zongah aa fiang lomi tampi an um. Khrihfa a si lak zongah thinlung tak tein a tho taktak dah kaw ti hi za ah za aa fiang lomi tampi an um. Cun America le Europe hrim hna ahcun Khrihfa lak zongah Khrihfa ram timi ah hin zei an ti ca ka relnak hna cun Jesus never existed a titu hna an um cu. Bawi Jesuh Khrih hi a sem zong a sem bal lo, a um zong a um bal lo titu hna rak an um cu. Cun a thih hnu ahcun a tho ṭhan na timi cu an mang i an manhmi ven le vision men hmuhmi men ve rak a si cu. A taksa ruangpi a tho ti si lo cu, a thi fam cu. A nung ṭhan i dawkaw India ah a kal i Kashmir ah inn hna a neih cu a titu an um cu. Kha bantuk hna kha tam nawn a um tikah kan fale kan nau hna high school nan kai tikah, college nan kai tikah, nu le pa hna rian nan ṭuan tikah nan pawngkam a ṭhumi hna nih kha bantuk an chim ve si ahcun nihin ah hin a phi pek a hau ti ka ruah. Cucaah cun ka chim duhnak si. A phi zeitin kan kawl lai? A phi pahnih phun hnih ka chim duh. Pakhat, a hmutu an um. A hmutu an um. Mah kha kha Mirang holh cun personal experience evidence ti ding si. Pumpak in an ton an tehmi tehte a um. Mah cucu ahodah an si? Nu nih an ton, a tongtu an um. Nu hi vei thum a tongtu an um. Pakhat Mary lawng Magdalene lawng. A vei hnihnak ah Magdalene le Mary, a pathumnak ah Magdalene le Joanna le James nu. Nu nih vei thum an ton. A zultu hna nih Bible cacang ka van chim ah a hnok tuk sual lai. A zultu hna nih Peter nih amah lawng nih a ton, James nih amah lawng nih a ton, Thomas nih amah lawng nih ton. Bible chung a um dih. Zultu hna nih an bu in an ton, pasarih nih ve khat an ton, pahra nih ve khat an ton, 11 a ve khat an ton, 12 nih ve khat an ton. Kha vialte kha Bible ca chungah um dih. A tongtu personal experience evidence au. Mah kha khan an ton ṭung lo a ti kho ding kan um lo. Zeicah an ton cu tah cun a tongtu an um cu ta, kan ton i an ti cu ta. Saul nih Damascus kal lio ah ka ton a ti. A ceu in a ka ceu i ka tlu, ka ton. Hodah na si ka ti, na hremmi Jesuh ka si a ka ti. Ka ton cucaah cun apostles lamkaltu ka si tiah ṭan pengnak cu si. Ka ton, ka hmuh cu ta. Paul le ṭialmi ah Korin kuat khat ngan hlei nga hme panga, panga ze ti. Peter nih a ton, James nih a ton. Cu lawng si lo, minung 500 nak tam nih voikhat tan ton an tong. A tam deuh cu an nung rih, a cheu cu an thi cang a ti. Le cucaah a tongmi vialte hi zang a leng an si. Mah khakha Personal experience evidence timi pumpak cio in an ton i tehte ṭha khazat kan ngeih. Cucaah zeicah an nung ṭhan lo kan ti khawh? A nung ṭhan lo tiah zeitindah kan ti khawh? Hizat tehte kan neih hnuah. Cun a pahnihnak ah documentary evidence kan nei rih. Documentary evidence timi cu catial in tehte a um. Catial mi in tehte a um. Khuazei, aho, thawngṭha bia pali, Matai, Marka, Luka, Johan, thawngṭha bia ukli, Bawi Jesuh Khrih a hmumi nih an ṭial. A hmutu nih Luka cu a hmu lo men lai Bawi Jesuh Khrih sihmanhsehlaw Paul a hmutu sinah a kal lengmang i Paul nih a chimmi a ṭial lengmang tikah a hmu tluk ah aa ruat. Cucaah documentary catial in thawngṭha bia pali a um. A hmutu Paul nih cakuat 33 a ṭial. Luka nih Khrihfabu tuanbia lamkaltu cauk a ṭial. Peter le James le Judas le Hebrew nih ca an ṭial cio. A dihlak te zeizat? Cauk uk 20 le uk sarih Jesuh a tho ṭhan ti a hmumi hna nih an ṭial. Documentary evidence. Catialnak in tehte uk 20 le uk sarih kan ngei. A za lo maw? A dang um rih. AD 100 hrawng ah Rome khua ah bishop a rak ṭuanmi Bishop Clement nih zeitindah a ṭial? A hmutu hna nih an kan chimh, nithum hnu ah a tho ṭhan an ti, tiah a ṭial. AD 100 ah. Bishop Polycarp AD 115 ca ṭial. Khamhtu a si i thihnak in a tho ṭhan tiah a ṭial. Ignatius Smyrna khua i bishop nih kum za le kum hra ah ukkhatnak tam nawn te ṭial ukkhatnak cauk chungah Jesuh cu thihnak in a thawh ṭhannak hi thei cio u tiah a ṭial. Khrihfabu hruaitu hmasa bik hna nih AD 100 hrawnghrang ah pathum nih an ṭial. Catialnak tehte kan neih. Cun zumtu zong a si hoi lomi hna nih an ṭialmi cu Rome i senator pakhat a hmin ah Tacitus an timi AD 56 in 120 tiang a nungmi Senator Tacitus a ṭialmi cu a ti. Jesuh cu Pilate nih a thah ti a ṭial. Cucaah Jesuh a um bal lo timi hi Senator Tacitus nih a hmaan lo ti kha a langhter te ka ruah. Judah mi lakah tuanbia ṭial thiam Josephus nih AD 96 hrawng ah a ṭial rihmi cu Jesuh cu mifim a si. Mifim tiah kan ti khawh a si ahcun a ti. Judah mi siseh, Jentail mi siseh, a sinah mi tampi a pumh hna a ti. A miphun nih Pilate sinah an zuar i vailam ah an thah. Khrihfa timi miphun phunkhat an um i atu tiang zong an um rih ko a ti. Judah mi Josephus nih AD 100 hrawng 96 hrawng ṭialmi kha vialte kha AD 400 500 ṭialmi cu um ko seh, a tlai tuk cang. Kha vialte kha Bawi Jesuh Khrih a hmutu le a hon changtu hna la bishop hna le Rom lei i catial thiammi hmanh nih an ṭialmi vialte kha ka komh tikah cauk 40 leng si. Mah cu an ṭialmi cu zeicahdah kan zumh duh lo? Zeicahdah a chuak bal lo kan ti khawh? Zeicahdah a thi bal lo kan ti khawh? Zeicahdah a nung bal lo kan ti khawh? Tehte tam tuk um tung. Nan zumh khawh lo hi a zum kho lo tu nan um ahhin tehte um lo caah si lo. Biafak nawn ni chim ning law keimah ka si ve tiah nan ruam a kai caah si ko. Thil dang si lo. Tehte ta tuk tham tuk um. Tehte tam tuk um. Nan zumh khawh lo hi tehte nan neih lo caah si lo. Keimah ka si ve nan i ti caah si ko. Mah kha kha nihin ah hin mah kha ti nan dirhmun kha ṭhial lu la ṭha ka duh. Jesuh tehte teitu a sinak van langhter ṭhan ning. Amah Jesuh kha an hrem an hremnak kong cu chim awk fawi lo tampi. Pakhat pa ṭialnak ah cun professor pakhat Professor Craig Lane a ṭialnak ah cun an hremnak an tuknak hi a biapi tuk i a vei a chian tuk i an tuknak hri hi hling lung lung lungzum hna an bunh i mah cu he cun saphaw in an vuak tikah hin a hngawng in a tawcor tiang a kuai dih lai. A thi hi tampi a chuak cang lai. Rom ralkap nih amah vailam an putter kha a pu kho bal lai lo. A pu kho lo a tlu an timi zong a hmaan awk si ko. Zeicah an tuknak pei a zual tuk cang cu a ti. Mi tampi nih nazi pakua an thlai zanlei pathum ah a thi tuan tuk ah a thi an ti tawn. Tuan tuk ah a thi naisai lo. An hremnak pe fak tuk cia cang cu. Nazi paruk chung aa thlaih hmanh kha khuaruahhar pe si cu. Khatin an hrem an thlai nain a ka chungin be-eng ka khat te ma chuak lo. Biachia ka khat te ma chuak lo. Mah kha si kei cu teitu a si ka tinak cu. Khatluk an hremmi kha chiatserh duahmah seh dawh nain a ka chungin be-eng ka khat te ma chuak lo. Chiatserhnak ka khat te ma chuak lo. A tei hna. A thattu vialte caah thla a cam zeiti ka pa ngaithiam hna zei kan tuah ti an thei lo a ti rih a tei hna. Zeicah mi ngaithiamtu hi teitu an si cu. Mi ngaithiam duh lo i puarthau ngai ummi khi mi sung a sung zungzal. Mi ngaithiamtu lengmang khi teitu an si ko vawlei cungah hin. Jesuh nih ka pa zeiti an hngalh lo ngaithiam hna tiah a ngaihthiam hna thla cam teitu si. Thlan in a thawh ṭhan tikah lung nganpi an kharmi nih khan aa ṭhawn. Kei cu midang nih an ṭhawn ti hmai ka ruat lo. Amah tein a rak i ṭhawn. Pathian Fapa a thawh tikah cun innka mak tein rak hong ti hngat ka ruat ṭheo. Lungkhar zong nih a rak onh lam a onh. A thih ah aa lim cang timi khi a sullam zeidah ngaingai ti si ahcun Pathian nih rian a ka khanhmi vialte ka ṭuan dih cang ti he aa khat. Ka dih cang ti he aa khat. Aa lim cang timi khi a ka khinhmi vialte ka lim dih cang a tei. A thawh ṭhan tikah mahte ṭialnak a zei ti mahte 28 ah van le vawlei nawlngeihnak i nawlngeihnak vialte cu ka sinah pek a si cang a ti. Van le vawlei ah teitu a si. Cun teitu vialte lakah hihi kei ka za ca biapi bik ti ka ruahmi cu Efesa ngan pali a hme pahra hi ti na um. Mirang hal ka chim hmanh lai Lai holh in ka duh deuh lo i Mirang holh in. He rose up above and beyond the heavens to, full, to fill the whole universe with his presence. Thlan in a tho, vawlei le van le vanpin zongah khin amah in khat dih seh tinak ah tho ti si. Khuaruahhar si ma khakha Paul tial tikah he rose above and beyond the heavens to fill the whole universe with his presence. A tho van le vawlei hin khat dih ding in a tho van pin zongah khin khat dih ding in a tho. Khuaruahhar si. Mah kha pei ni thaizing i ti a pilmi hna Bawipa si an timi cu mah kha pei si cu. Mah kha pei Jesuh cu Bawi a si tiah chim a si te lai te Efesa ngan pahnih a hme 11 i Paul a chimmi cu. Cun biadonghnak ah biathlam a ngan pakhat a hme 17 18 ah Bawi Jesuh Khrih Johan sinah lang zei a ti? Johan phang hlah. Keimah cu a hramthawknak le donghnak ka si. Alpha ka si, Omega zong ka si. An ka that nain ka nung. Thihnak le thlan chungah tawh ka ngei a titu. A dang vialte nak mak aa dawh tuk ka ti. Johan ṭih hlah. Na sinah ka um. Kei cu a hramthawk zong ka si, donghnak zong ka si, alpha zong ka si, omega zong ka si. An ka that nain ka tho ṭhan, ka nung. Keimah hi thihnak le mithi khua ca tawh neitu ka si, a ti dawh kaw. Cucaah Jesuh hi teitu si dah kaw. Nikhat khat cu biathlam ṭialnak in nikhat khat cu rangtum rang i citin mi za van le vei theih in in lang te lai. Mah kha kan hngak. Cucaah fale nau hna Jesuh hi teitu a si ti kha aupi cio u. Chim cio u. Johan nih a chim, Paul nih a chim, James zong nih a chim, Peter zong nih a chim. Kannih zong nih chim ding kan si. Jesuh cu teitu a si ti kha. Mi thaizing hlan sakmi rei nih praise and worship nih an sakmi kha Jesuh cu teitu a si ti ka ṭha ngai. Hla pakhat te a ummi cu Jesuh a nun caah nun hi man a um. It's life worth the living because he lives. A nun caah hi vawleicung kan nun hi man a ngei. Cucaah man ngei te cio in nung u, teitu a si. A ngaitu vialte Pathian nih in thluachuah hna seh. Thla ka cam ta lai. Bawipa kan Pathian, van le Pathian, na Fapa na kan pek, nithumnak ah a tho, thlarau in a kan umpi, van le vawlei teitu ah a cang. Nikhat khat cu kan Bawi bik ah van le vawlei hmuh in a cang te lai. Kan in zumh, kan in thangṭhat, kan i lawm. Na caah nung khotu kan sinak kan bawm. Nifatin te Bawipa teitu kan Bawipa i minung kan si tiah a nung ciami kan sinak zaang kan fah. Kan chimmi vialte na thluachuahnak um ko seh. A ngaitu vialte ca zongah na thluachuahnak an cungah tlung ko seh. Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa Pathian. Amen.